Mengapa etika batuk dan sangat penting dalam kehidupan? Pernahkah kalian berpikiran demikian? Bagaimana jawabannya? Daripada kita penasaran, mari kita bahas bersama-sama di video kali ini. Bagaimana cara yang benar dan kenapa ini penting dalam kehidupan sehari-hari? Tahukah kalian, bersin dan batuk tanpa etika bisa menjadi cara tercepat menyebarkan penyakit seperti flu, batuk pilek, bahkan COVID-19. Berikut merupakan contoh praktik batuk dan bersin yang benar. Untuk lebih jelasnya, perhatikan langkah-langkah berikut. 1. Tutup mulut dan hidung dengan tisu, lalu segera buang tisu ke tempat sampah. 2. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian dalam, bukan tangan. 3. Setelah itu, cuci tangan dengan sabun atau gunakan hand sanitizer. 4. Hindari bersin atau batuk di depan orang lain, dan gunakan masker bila sedang tidak sehat. Ingat, etika kecil ini menunjukkan kepedulian kita terhadap orang lain dan lingkungan sekitar. Ingat untuk selalu menghargai orang-orang di sekitar dan menghargai orang-orang sekitar. Siapa tahu dengan memberi perubahan yang kecil seperti ini dapat memberikan manfaat bagi lingkungan sekitar. Karena kesehatan orang-orang sekitar sama pentingnya dengan kesehatan diri kita sendiri. Maka dari itu jangan lupakan langkah-langkah etika ketika bersin dan batuk. Yang pertama, untuk selalu sedia masker dimanapun Anda berada, baik sakit maupun tidak, untuk antisipasi. Dan ketika batuk ataupun bersin, wajib menutup mulut menggunakan tisu atau baju bagian dalam. Selalu mencuci tangan menggunakan sabun ataupun hand sanitizer. Mari kita bersama-sama menerapkan etika bersin dan batuk dalam kehidupan sehari-hari untuk menjaga diri sendiri dan sekitar dari penyakit menular.